Sing penting mbok catatane dhewek bahwa dunia niki bentuknya mboten namung fulus, ora ukur duit tok, tapi pengikut asyid sebutan bagus dipandang baik oleh orang lain itu juga termasuk barang-barang duniawi. Milo sing selamat sapa man wong ya sing madhun nas wa dzammun nasi sawaun indah. Manusia yang ketika dipuji dan dijelekkan oleh orang lain rasane pada wa. Iki sing selamat niku sing maksudnya sing aman lah, aman. Angel ya, Pak ya. Dijek yang ngamuk ya siapa ya kita. Ya makanya karena kita masih seperti itu kita dinamakan manusia biasa. Manusia biasa ya kadang diuji dan dicoba. Alhamdulillah. Kepengen sing tadi luar biasa ya kaya miki mau. Madhuhum wa dhammuhum sawa'un 'indana. Dipuji nang menungsa, dielem nang menungsa, disanjung-sanjung nang menungsa, karo dinyek-nyek nang menungsa, dielek-elek nang menungsa, rasane pada. Sing penting urusane dewek karo Gusti Allah. Ibadah kita lakukan, apapun yang dilarang oleh Allah kita tinggalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat 70. Wa dzaril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa wa gharratuhumul hayatud dunya. Wa gharratuhumul hayatud dunya wa dzakkir bihi alla tubsala nafsun bima kasabat laisa laha min dunillahi waliyyun wala syafi'. Wa dzar lan ninggalo sapa sira. Dari rine niku dikasroh sebab dene asline sukun karena diwasolkan dengan lafal alladzina akhirnya rone dikasroh karena di anna harfas sakin idza hurika bil kasri karena huruf sing mati ketika membutuhkan harokat jadi dia harkat kasroh. Walaupun dalam prakteknya nanti ada beberapa huruf sing mati kemudian nalikane di fathah, nalikane diberi diberi harokat, harokatnya fathah. Bismillahirrahmanirrahim. Ninggal alladzina ay utruk tegese ninggal sapa sira alladzina ing wong akeh. Silaih alladzina ittakhadhu kang ngalap sapa alladzina. Silaih alladzina biasanya yang ngeranu wong desa lek ya. Niku limaos silailadina nu apa jane niku silaih alladzina. Karena alladzina adalah isim mausul. Dan isim mausul itu membutuhkan silatun. Silah itu harus berbentuk jumlah atau sibhul jumlah. Makanya kalimat yang jatuh setelah isim mausul diarani silah. Ulama-ulama lain ini silaih alladzina itu ta'alluq. Ittakhadhu kang ngalap sapa alladzina ngalap dinahum ing agamane alladzina. Sifatnya din alladzi yadin sila alladzi kullifuhu kang den perdi sapa alladzina ing alladzi. Kullifuhu kang den perdi sapa alladzina ing alladzi. Ngalap la'iban ing dolanan. Walahuan lan ing lelahan. Wistihzaihim kelawan ngino-ngino utawa ngenyek alladzina bihi kelawan tin. Wa gharrat humul hayatud dunya wa gharrat lan
Bismillahirrahmanirrahim. Wa gharrathumul hayatud dunya. Gharrat niku maknane sing pas napa? Ngono apa lek kantok tertipu, bujuk. Ya, bujuk. Wa gharrat lan bujuk. Hum ing alladzina abu al hayatu rib ad-dunya kang asor. Fala tata'arrad lahum. Fala tata'arrad mongko aja mentoaken sapa sira lahum marang alladzina utawa ngaru biru sapa sira lahum marang alladzina. Wa hadzalan eling-eling utahe iki dari alladzina takhudhu dinahum la'iban walahwan iku qoblal amri tetep ing dalam sadurunge den perintah bil qitali kelawan perang. Bil qitali kelawan perang. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti mau bistizaihim kelawan nginone alladzina bihi kelawan tin. Nginone ngenyeke alladzina bihi kelawan tin. Wa dzakir lan nuturono sapa sira ay'il tegese nuturono sapa sira. Wa'adhu ya'idhu idhatan wa mau'idhatan. Wa'adhu kemudian mau'idhah niku berasal dari kata wa'adhu. Wawune ilang ketika berbentuk kata kerja untuk fi'il amar il. Aslinya i'il. Bihi kelawan Quran ayat bil Quran tegese kelawan Quran nuturi annasa ing menungso. Den tuturi pripun antubsala aili alla tubsala supaya yen to ora den pasrahaken sapa nafsun awak-awakan aitu selama tegese den pasrahaken apa nafsun ilal halaki marang rusak. Mempersiapkan diri untuk hancur, dipersiapkan untuk hancur. Wis dipasrahna awake dewek, awake seseorang nggo ben kon hancur niku tubsala ibu tisal. Oleh rusak bima sebab dene perkara kasabat kang lakoni apa nafsun ai amilat tegese nglakoni apa nafsun. Laisa kang ora ana iku lakadoe nafsun min dunillahi saking saliyane Allah ay ghairihi tegese saliyane Allah waliyun utawi zat kang nulung. Aina sirun tegese zat kang nulung. Wala syafi'un lan ora ana zat kang bisa nulung. Manane nulung pada syafaat kan pertolongan. Sifat syafi'un yamna'u kang iso nyegah sapa syafi'an ha saking nafsun nyegah nyegah al adzaba ing siksa. Wa in ta'dil lan lamun nebusi sapa nafsun kula adlin kelawan sempurnane nebus tufid wafada yufidu tufid dong ya tafid berarti tegese nebus apa nafsun kulla fidain kelawan sekabehane tebusan la yukhadh mongko raden alap apa fidak min hasaking nafsun utawa la yukhadh mongko raden alap min hasaking nafsun apa ma perkara silai matafdi kang nebusi sapa nafsun bi kelawan fidak utawa kelawan ma. Ulaika utai samudayana mengkono-mengkono alladzina iku alladzina wong akeh sila alladzina silu kang den pasrahaken sapa alladzina bima kelawan ngamal kasabu kang lakoni sapa alladzina ing ma
lahum iku tetep kadua ladina syarabun utawi inuman. Sifatnya syarabun min hamimin kang tetep saking banyu kang banget panase. Aima untuk tegese banyu balirun kang tumeka nihayatal hararati ing katoke panas. Wa adzabun lan siksa alimun kang larakaken ai muklimun tegese kang larakaken bima kanu sebab ule ono sapa ladina iku yakfuruna padha kufur sapa ladina ai bi kufrihim tegese kelawan kufur ladina. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa dzaril ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan. Kita mboten napa Kanjeng Nabi didhawuhi supados mboten ngurusi tiang-tiang sing tiang-tiang niku ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, menjadikan agamane niku menika agama Islam sebagai dolanan karo geguyon. Wa gharradhumul hayatud dunya, dan mereka niku tertipu dengan kehidupan dunia. Wala tata'arrad lahum. Dan niku mboten bareng teng Gusti Allah didhawuhi kono ora usah ngarubiru wong jorno wae tinggalkan, tapi hal niki sebelum ada perintah untuk berperang. Setelah ada perintah perang, tiang-tiang yang menjadikan agamanya sebagai permainan ataupun bahan guyonan, dan mereka tertipu dengan dunia niki kan diperangi. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya bagi kita ayat niki mboten untuk menyerang orang lain. Jane nggih saged mawon untuk menyerang orang lain. Bahwa siapapun yang menjadikan agamanya sebagai laiban, dolanan, walahwan, bahan permainan, ngonyek-nyekan, dan mereka niku tertipu dengan kehidupan dunia, maka perangi bisa wae. Kita mau mencari orang ataupun ketika ada orang yang terindikasi melakukan penghinaan terhadap agama ataupun melakukan permainan terhadap agama niki, kemudian kita perangi dengan tanda kutip ya, perang-perang politik atau perang napa mawon, yang penting dhewek niku mboten searah dengan mereka niku saged niku untuk melawan orang lain. Tapi bagi kula kiambak ini lebih efektif atau lebih baik nggongun setiawake dhewek, apa kita tidak termasuk mereka yang mempermainkan agama? Apa kita tidak termasuk mereka yang tertipu oleh kehidupan dunia? Nggongun setiawake dhewek baik. Karena ini lebih aman lho dibandingkan dengan untuk mencari napa jenengane orang lain yang sesuai dengan ayat ini. Nah, kita niki ngepasaken awake dhewek mawon, apakah memang kita benar-benar selamat dari ayat niki atau enggak. Sing pertama, bahwa orang yang diperintahkan untuk dijauhi oleh Kanjeng Nabi adalah orang-orang yang menjadikan agama ini sebagai bahan permainan. Dolanan agama niku kan bentuknya kata permainan. Sing boten kraos kadang kita ugi termasuk gelem ora gelem niku masuk dalam bagian-bagian niki. Dolanan niku kan artinya boten serius. Dolanan niku artinya boten serius. Wong dolanan ora serius, nek dolanan gelut-gelutan kok serius ya, dadine gelut temenan ya Pak kali. Dolanan berarti kan ora serius. Nah, ora dolanan berarti temenan serius. Nah, dalam hal ini juga sama, mungkin kata niki ngomong setiawake dhewek tidak menuduh untuk orang lain kan ampun napa ndak masalah kita untuk muhasabah dengan diri kita. Kita kadang memang ada unsur lahwunnya, ada unsur istihza'nya dengan agama kita sendiri. Ndak serius sembayang berarti termasuk
Kadang kita dolanan. Sering kula sanjang bahwa sholat itu adalah media kita untuk bermesraan dengan Allah. Alangkah tidak etisnya ketika sembahyang itu dilakukan dengan cepet lagi bela, gampangan yang ngomong cepet. Karena seharusnya orang yang bermesraan dengan Allah itu pasti bermesraan itu artinya bermesraan, enak-enakan, senang-senang itu kan seharusnya membutuhkan waktu yang lama. Tetapi pada prakteknya kita sendiri jarang ataupun ora betah ketika melakukan sembahyang sing suwe, ora betah. Bahkan bacaan tasbih bacaan tasbih itu biasa kita disunahkan kita baca 3 kali, tapi ternyata membaca 3 kali itu dengan kecepatan yang luar biasa. Subhanallah. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, hanya 3 detik orang nana. Bacaan-bacaan yang lain, sujud rukuknya, tumak ninahnya, ketika kita tidak mampu memperhatikan dan memenuhi hak-haknya, kok dewek merasa tidak mempermainkan agama ini, kok ya ketone ora kewes. Berarti setitik akeh kita masuk dalam bagian orang-orang ini yang kadang memang ora isa serius dalam beragama, walaupun ya ora terus-terusan dalam contoh kecil. Diarani wong sing kudu diperangi kan ya mau ya masa dewek sembayang ya iya, kok diarani wong sing mempermainkan agama ya mau. Tapi untuk kita sendiri yo seharusnya merasa seperti itu. Kapan kita serius oleh sholat? Serius niku artinya memang benar-benar dinikmati. Sehingga dengan serius anggenipun sholat, misalkan karena sholat ini memang sing utama, janji nih Gusti Allah nang surat Al-Isra, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'atsaka rabbuka maqamun mahmudun, posisi-posisi yang istimewa di sisi Allah akan kita dapatkan. Nah, bukti ini sampai sekarang kita masih belum punya posisi istimewa di hadapan Allah, berarti ya memang ada ketidakseriusan kita dalam beragama. Ada gitu, walaupun hanya berapa persen. Yes, wah ngerti. Kan menganak-anak ya kayak balik deh, boleh orang serius akeh banget ini boleh orang serius. Nah niki wa gharrathumul hayatud dunya, tertipu dengan kehidupan dunia. Apakah kita tidak termasuk orang yang tidak tertipu dengan kehidupan dunia? Engkau gisit dengan ngarani orang masuk. Tertipu dengan kehidupan dunia. Kehidupan dunia ini kehidupan dunia ini memang isinya tipuan. Orang pernah merasa bahwa kita akan mati. Nah, ini juga termasuk bagian dari tipuan dunia. Kayak ini aku nyontakan ya Pak kali ya. Tahun 2500 wis dadi apa sih anak sing ngirim itu memang dewek apa ora. Kalau kita memang jarang mau berpikir tentang hal-hal itu, ya memang kita ada bagian-bagian dari tertipu dengan kehidupan dunia niki. Terus malih napa? Merasa bahwa apa yang kita miliki adalah milik kita. Ini itu termasuk bagian-bagian dari tertipu dengan kehidupan dunia. Angel lagi urusan ini. Merasa bahwa apa yang kita miliki adalah milik kita. Apa yang nang sandinge dewek iki milike dewek iki. Ini milik saya. Nah, wis ngerasa kayak ngono iki memang ada bagian-bagian bahwa dalam diri kita ada sesuatu yang pantas kita dikatakan sebagai manusia yang tertipu dengan kehidupan dunia. Apa contohnya? Anakku, apa titipan apa anaknya Gusti Allah? Pasti anaknya Gusti Allah kok tiara nama anak orang, masa Gusti Allah mana? Anakku. Seberapa persen kita mengakui bahwa dia adalah anak saya atau titipannya Gusti Allah? Ukur bae ini, Mbak. Bojoku dan seterusnya. Mulanya gara-gara kita mengakui kadang orang kerasa bahwa itu semua adalah milik Allah, hakikote ketika terjadi sesuatu apa jenengannya
limbung, uripe limbung. Kayak anak kejadian wingi. Aku maca nang berita tapi iki beritane ketone bener loh. Ketone bener tapi dikawur apa ora Lik? Ana wong lanang nalak bojone sing wedon. Bojone ayu Lik ditalak. Anaknya si cilik isi kelas 6 SD sing wedon. Sing cilik si anak maning si bayi si anak. Sing 6 kelas sing gede kelas 6 SD cah wedon. Begitu ditalak, esuk jaluk jemput aring wong tuane, nyung jemput pak aku ditalak nang aring sing lanang. Ternyata urung dijemput sing lanang iki mau kalap, membabi buta di parang. Sing wedon di cacagi nang sing lanang. Anake pateni juga, bahkan mripate dicongkel. Iku dadian. Ya Allah. Dilale pas nang kono ki sugih, wonge sugih, ki omahe tingkat apik mewah. Nang daerah kulon ora ado Kang. Ora ado Kang Aring. Kang Aring. Jawa ya, suwe daerah Jawa mau. Ditalak, mungkin kerasa kok ditalak iki ora iso balik, talaknya mungkin wis bain. Ora iso balik. Karena dia merasa bahwa iki ndekku kok saiki dadi ora duweku. Kepriwe kok ke depan akhirnya kalap akhirnya ya iki kedadiane. Sing wedon dipateni ben ora usah bojo karo wong lain. Anake dhewe ben ora ngriwugi kehidupan akhirnya malah dipateni sisan bahkan ekstrim. Kan wis klebonan setan temenan sih. Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum. Begitu wis kalap ora kontrol setan wis mulai merasuk akhirnya hal-hal yang luar apa wis kebangetan ini terjadi yaitu masalah anak dewek sampai diperlakukan seperti itu. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Nah niku karena merasa bahwa apa yang ada di samping kita adalah milik kita secara keseluruhan, sempurna milik kita, padahal hakikatan niku milik Gusti Allah. Nah, kita dilatih dari sini. Mulanya nang ayat lain Gusti Allah dawuh, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Dunyamu, bandamu iki fitnah. Nah, agar dewek tidak merasa itu semua bahwa dunia ini anaknya dewek, bojone dewek, sebagian dari anaknya dewek, bojone dewek, bandane dewek adalah fitnah dan merasa itu milik kita. Hakikatan, ya ketika terjadi apa-apa maka akan gampang kalap, gampang orang terkontrol dan melakukan sesuatu yang dilarang oleh syariat. Satu niku. Kedua, nah iki sing kedua. Follower Kang. Follower apa Kang Mamun? Pengikut. Pengikut apa ya? Follow nang Facebook ya follower ya. Nek nang ngaring YouTube subscriber. Iki masuk juga kali kanto subscriber, follower, pengikut kita nang ngaring Facebook kita punya pengikut sampai ratusan ribu, bangga enggak? Bangga lah, masa orang. YouTube kita sampai punya jutaan subscriber, bangga enggak? Yo bangga. Apalagi dengan penghasilan yang kita dapatkan. Wah Kodim sekali ngepost wari Kak, sing nge-like sampai 500 wah sekali ngepost. Seneng ora, Wak? Seneng lah. Sekali tampil nang panggung berapi-api pada keprok. Cerita sing menyedihkan ini pada nangis. Bangga ndak? Ya bangga lah. Pengikutnya akeh. Pengikut bahkan pengikut niki sing dijenengi apa jenengane dunia yang paling berbahaya dibandingkan dengan harta benda. Pengikut jamaah juga termasuk Kang Makmun nerepot. Iki tuh kiai juga orang lepas dari ayat ini Kang anu pakali. Orang lepas. Ya karena ini tujuannya dewek ngresiki awake dewek bukan untuk menyerang orang lain. Jamaah. Asyid bahkan Al-Ghazali, Imam Ghazali sendiri dawuh, asyid sebutan bagus dipandang baik oleh orang lain itu merupakan senjata setan yang paling ampuh. Senjata setan yang paling ampuh. Untuk apa? Untuk menipu orang-orang alim. Disebut apa keren lah, disebut ini, disebut apik. Jenenge asyid sebutan baik. Apalagi ini napa pengikut yang banyak. Ini kurawan, maksudnya bukan berarti wong ayo ngono
tertipu dengan kehidupan dunia, bukan, tapi ini rawan tertipu dengan kehidupan dunia. Karena pengikut adalah hakikatnya adalah dunia. Ketika di dunia niku bukan elek apik, tetapi ketika diarahkan untuk hal-hal yang baik. Tetapi karena barang apik biasanya efek sampingnya juga besar. Ya Allah, wa gharratuhumul hayatud dunya. Nah niki angel. Milo ada sebagian ulama untuk menghindari hal ini disebut baik oleh orang lain, kadang rela melakukan sesuatu ben dielek-elek nangaring wong tujuannya ben tidak terpenjara atau tidak tertipu dengan pujian dari orang lain. Men yang kayak gitu tujuannya apa? Ben aku ngerasakna dienyek nangaring wong, ben aku khusus hubunganku karo Gusti Allah tok tidak peduli dengan orang lain. Ada memang sebagian seperti itu, kita dari mampu. Sing penting mau catatannya dewek bahwa dunia niki bentuknya mboten namung fulus, ora ukur duit tok, tapi pengikut asyid sebutan bagus dipandang baik oleh orang lain itu juga termasuk barang-barang duniawi. Milo sing selamat sapa man wong ya sing madhun nas wa dzammun nasi sawaun indah. Manusia yang ketika dipuji dan dijelekkan oleh orang lain rasane pada wa iki sing selamat niku sing maksudnya sing aman lah, aman. Angel ya Pak ya. Dijek yang ngamuk ya siapa ya kita. Ya makanya karena kita masih seperti itu kita dinamakan manusia biasa. Manusia biasa ya kadang diuji dan dicoba. Alhamdulillah. Kepengen sing dadi luar biasa ya kaya miki mau. Madhuhum wa dhammuhum sawa'un indana. Dipuji nang menungsa, dielem nang menungsa, disanjung-sanjung nang menungsa, kalau dinyek-nyek nang menungsa, dielek-elek nang menungsa, rasane pada. Sing penting urusane dewek karo Gusti Allah. Ibadah kita lakukan, apapun yang dilarang oleh Allah kita tinggalkan. Selain itu lepaskan. Ya kaya balik mengwingi. Fatruk ma la yudrak wa adrik ma la yudrak. Gapai sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan. Napa niku ridhone Gusti Allah itu yang diprioritaskan. Selain itu utruk tinggalkan karena la yudrak tidak akan mungkin kita gapai. Napa niku kepuasan ataupun sanjungane dan pokoknya anggapannya menungso dudu urusan kita. Mulane niku mboten usah dipedulikan yang berlebihan niku mboten karena urusannya dhewe kalian Gusti Allah. Utruk ma la yudrak wa adrik ma la yudrak. Ridon nasi ghayatun la tudrak wa ridallahi ghayatun la tudrak. Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bishawab. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwalil muhtahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah.